アンです。コーライト。ピース。おはようございます。パパおはよう。おはよう。今日はどこに行きますka? どこに行くんですか? Tumiyagkuan guys. Kanang Tokyo Tower sa Taiwan Festival. Mga inomig tapioca. Duko? 루치? Da. Mudura. Mudura.はい、どうぞタピオカミルクティーもございます。はい、どうぞルーローファンサイプータンいかがでしょうか。Ay nako, murag tapioca. はい、どうぞサイプータンルーローファンいかがでしょうか。
ってこれはレモンサワーみたいな